Ihi akka, d lexbar neɣ asali s lɛejlan ara d-nawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, imi s wudem unṣib ass-akini, tanemhalt n la JSK ɣef uqerruy-is, akken teẓram, Ɛacur Cellul, ssufɣen-d asali-akini anda asleɣmay ajdid n la JSK dayen yestenya di la JSK, qqaren-as neɣ semman-as Rui Almeida. C'est un Portugais, akka t-id-tettwalim dakini, donc qeddmen-t-id ass-agi di la page Facebook la JSK, di le compte Instagram diɣenni n terbaɛt la JSK, d waki d-tettwalim ɣer tama tazelmaḍt n Ɛacur Cellul, aselway n terbaɛt n la JSK. Anwi d le Portugais-akini Rui Almeida? Tamezwarut, akka tettwalim daki, akka t-id-uriɣ s trumit, Rui Almeida yesɛa 54 iseggasen di leɛmer-is, donc ad yeṭṭef la part technique ɣef uqerruy-is. Yeqdec di Zamalek di 2015, sin ɣer-s yerza ɣer terbaɛt Red Star FC, sin ɣer-s ɣer terbaɛt n Bastia, umbeɛd yerza ɣer Trans, umbeɛd ar SM Cannes, akked diɣenni ɣer Gil Vicente, i taggara à Chamois Niort. Donc, c'est un Portugais, normalement, ad yili yessen ad yehder tarumit, xaṭer les Portugais, lketṛa deg-sen xeddmen di Fransa, ttissinen tarumit, ladɣa ma tcfam, ma tella yiwet tnaẓurt, Linda de Souza, c'est une Portugaise, donc tettɣenni même s trumit, donc aṭas les immigrés sɛan diɣenni di tama n Fransa, ad yili yessen ad yehder tarumit, d ayen ara yefacilitin imahat leqdic akk d yimyuran la JSK. D acu kan, diɣenni, d-nini kan, imahat ad d-yawi le staff technique-ines, Zafour i d-yewwin awal ɣef wayakini, bla ma yudder-d isem-is, yenna-d la JSK, bien sûr, teqbel ma yebɣa ad d-yawi le staff technique ara t-iɛiwnen yid-s, imɛawnen-ines, donc yezmer ad t-id-yawi, yenna-d d acu kan la JSK, ula d nettat ad teǧǧ le staff akini i yellan, ad yeqqim, ad yeqdec ɣer tama-s, ad yettabaɛ. Dans le cas ma yeḍra-d kra lxilaf neɣ diɣenni ur tettaf ara iman-is terbaɛt n la JSK, ḥemmal akken qqaren. Donc, voilà. Amek i d-yerza ɣer la JSK, nexdem une petite enquête kan akka de supposition. Supposition, hein? Supposition, c'est un Portugais. Le Portugais akini, bien sûr, wissen Portugal s waṭas, d Rabaḥ Maǧer. Rabaḥ Maǧer, akken teẓram diɣenni, d amdakel n Ǧamal Mennad, le DTS la JSK. Imahat, ad d-iniɣ, imahat, ur ttgzimeɣ ara, imahat d grâce i Rabaḥ Maǧer akked Ǧamal Mennad i d-ufan asleɣmay-akini bac ad t-id-awin. Akken teẓram, Ǧamal Mennad yeqdec di terbaɛt taɣelnawt, ɣef uqerruy-is lweqt-nni, Rabaḥ Maǧer. Donc, nexdem kan des parallèles, nenna-yas imahat akka. Tura, nekni, akini, akken s-yenna winna, cela ne nous regarde pas. L'essentiel, leqdic-ines ilaq ad yexdem leqdic lɛali, anda la JSK ad tt-id-yessali. Ad d-rreɣ kan lwelha ar yiwet lḥaǧa, d akken terbaɛt la JSK, aṭas isleɣmayen iberraniyen, ladɣa ifransiyen, i testaxar, ur ɛeṭṭlen ara, u diɣenni ruḥen s yir udem i ruḥen, la d lxilaf, d Velud, Dumas, les polémiques, amer lebɣi, même ma ttaxren yisleɣmayen, ilaq ad ruḥen s tin liser, s tin lebɣi, s tin n wawal lɛali, bac ur d-ttaǧǧan ara later ar zdat ɣer yisleɣmayen, yezmer ad d-tawi la JSK, ama di Fransa, ama anda nniḍen, mulac ula d nutni ad heddren yir lhedra ɣef terbaɛt n la JSK. Imaginons un entraîneur ad as-yini, on m'a sollicité la JSK, le club, tu le connais toi, et cetera. Sinon, bon, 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 bon. Tezmer ad tili akkagi. Donc, tlaq lemḥadra. Ula d imyuraren diɣenni, ilaq imi ara temxalaf la JSK d imyuraren, ad ten-testixar-nneɣ s tin s wawal lɛali, avec l'espoir ad yuɣal, et cetera, bac ur yeqqar ara yir awal ɣef terbaɛt la JSK. C'est très important. Imḍebbren n la JSK ad rren lwelha-nsen ar wayakini, mačči kan win ara iruḥen, ruḥ u xlaṣ, ur k-uḥwaǧeɣ ara, ruḥ ad truḥeḍ. Ilaq ad rren lwelha-nsen ar wayakini. Ur d-qqareɣ ara ɣef la direction akini, les directions nniḍen, neɣ akkit ayen d-iḍerrun, même i trebbuyaɛ nniḍen, ilaq ad yili ufsax leɛqud, ilaq ad yettili s tin liser. C'est très important leḥwayeǧ akini, ma ttarran lewhi nsen yimdanen ar temsal akini, bac akini ad isehlen tlufa ɣer zdat. Donc, voilà, donc le Portugais Luis Almeida, d netta ara yilin ɣef uqerruy n la JSK, aqerruy technique, bien sûr, ad yili, imahat ad yewjed dossier-ines, s yar d-tili temlilit di Sṭif, d yiwet temlilit ara iṣeɛben s waṭas, ara d-yilin ass n 20 akini, donc, tuber, u mačči aṭas, 6 eyyam, gar-aneɣ 6 eyyam, ad turar dihna un match très important, am Sṭif, am la JSK, uɛrent, ad teɛreḍ temlilit akini s waṭas. Voilà d acu ara d-nini. Jusqu'à présent, la JSK terbeḥ snat temliliyin, texṣer yiwet, texdem un match nul. Buzid iruḥ, atan wwḍen-d wikini, yewweḍ-d Rui Almeida, ad ddun imahat imɛawnen-ines, neḍmeɛ la JSK ad tejbed iman-is di temsalt akini. Ad nuɣal akk ar wayakini, imahat deg yiḍ-agi sɛiɣ des problèmes techniques, akken teẓram xedmeɣ-d une annonce akkagi, umbeɛd ur d-itteffeɣ ara ṣṣut, aql-i ɛawdeɣ-t-id bac ad d-sfehmeɣ un peu plus d acu i d-nniɣ zgelli, ad t-id-ɛiwdeɣ, akka ad t-id-ɛawdeɣ, donc, bac ad d-tfehmem d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.